Da·ode ia a·salko on·manaha, a·salko on·ani ja·mano ia chiko binekatna nanga, ripengrang ne. Ia nang·ni a·sal ran·gipa, susigipa ong·a ong·ode, iako name dake binekatna nanga. Iako an·chingni a·sal, matchugi a·sal gittangkoba on·na gita man·a. Direct ki·anikoba on·na gita man·a. Aroba an·chingni matchuki dandake dongipa a·salrangkoba tarina gitaba man·aia. Ian iako name dake jing·jongatna nanggen, tin·kagiparangko. Ian dake baria tin·kaja, iako nimingna rim·pinekna nanggen. Da·o iano chirang dikenga. Ia chirangde ran·sipaigen, mamung ong·jawa. Ia chide tipangaigen. Da·ode iako tarie man·ahamo. Da·ode chi on·manaha aro kosako a·salrangko on·manaha. Da·ode samsin nikjajok. Da·ode iako sal 15-na plastic-ko pindape dongen ne, ripengrang. Sal 15-na iko pindape donani ja·mano iako ia samsi soangako cha·na gita namgipa a·sal ong·atnade iano kan·churiko watgen ripengrang ne. Ian sal 15 da·o iko pindape donkugen. Pindape donani ja·mano, iko kuliani ja·mano, ia tilpalko kuli galani ja·mano, iko on·titi ding·anirangko komiatna gita iko chu·bilna nanggen. Name dake chu·pilani ja·manosa an·chingni kan·churiko iano watgen ne. Iasa namgipa a·sal ong·atgen. Cha·ang ki·ang, cha·ang ki·ang dakeming namgipa so·on bikbik dakgipa a·sal ong·atgen. Deba na·simang video-kode pangnan bon·e niangbo, inosa nama aro namgijako na·simang skianiko man·genmo. Da·ode hai, da·o tilpalko pindape donaigenok. Da·ode ia tilpalrangko pindape donahaba. Da·o na·simang nikenga tilpalko. Jensalo da·o da·aloni taria, ianoni baita tarik da·alara. Ianoni chanangemingna sal 15 ong·ani ja·mano iako kulina gita nanggen. Kuliani ja·manosa iano kan·churiko watgen ne. Kan·churiko watani ja·mano, jagni ja·mano ia namgipa a·sal ong·atgen. Jagni nanggen, sal 60 nanggen. Jensalo iko kuliming kan·churi watani ja·mano na·a kan·churi baita tarikoni wata, ianoni ja·mano, sal 60-ni ja·mano ia namgipa a·sal ong·gen. De, da·alde na·simang angni video-ko nimingna ia vermicompost-ni giminde skie ra·rikenggenok ine chanchia. Saoba saoba name uikuja ong·ode, name dake taldapna sika ong·ode, comment-rang ka·atbo. Phone number-rangko on·atenga ne, aro phone number-rango na·simang sing·atbo. Iade namgipa a·sal ong·a. Aro iako dakangna genchim ong·ode, an·chingni ia urea-na potash-na ia gimikko an·ching jakkalna sikjawaha. De, iarangkosan na·simangna mesokatenga, Isolni pilakkon mitela.